Ainang hamu aliak kadongan magbinodo do dada nama gobo hagogonami tu hamu. Ailung jolo hutawon hami nama poksuk do namak sipal di huta pilipi songon nabi nutomuna. Dabotan hikas niko haru hami mangasaon debata nami lau makataon tu hamu bagita nauli nasian debata nang pe godang pagaloon. Aidang nalilu manang mangasi manang makakal hami lau mamulai hamu. Alai songon harak akan nautau di gohani debata do hami kabihasatan di bagita nauli songon di dohu hataon hami dada songon akan nama buat gohani jolma naing hami tahe halumuan ni gohani debata nama nikati gohanami. Ayu oto hamu do dangdung hami maghata lemes-lemes dangdung hami magbisuk-bisuk membuat akta debata do sititangi disi. Ang majalahi sanggap hami sian jolma manang sian hamu manang sian akad na asing pe hati petak bain hami dunian maghatong hamon ala aposti ni Kristus hami alai pasau do hami di tonga-tonga muna songon ina na pauli geleng na songon ni do sian sihol ni gohanami di hamu halason hami do manghalihon tomu bagita nauli nasian debata lobi tahe dohon maatong diri nami ala nau hu hawolongi hami hamu ai dingot hamu do aliak kadongan halo jaon do hasusa nabi ayagian do bongin hami mulau unang makhaboratan hamu songon ni do hu bagi taon hami tu hamu bagi ta naulisian debata hamu do sitidangi akup ni debata pabuana daulat natigo jalan naso hasukan hami makatapon hamu akan nabosia suang songon ni diboto hamu puapoi hami do hamu sada songon pangapoi ni ama ni anakonna jala huapuli hami jala hubulani hami do hamu asama pakange hamu songon atama makatapon debata namanjo hamu tu harajaona doho tu hasangapon nai. Di bahini doktong do hami manduk maulia titu debata adi cakon hamu do hatani debata na binege muna sian hami dada songon hatani jolma di cakon hamui tu songon hatani debata do ai ido itu tu kai mapakokon mahatai di bagasan hamu akan apoksea ai nuga kayu panigu hamu aliaka dongan riaka hugia di debata na di luar Judea akan di bagasan Kristus Yesus adi tahun hamu do na begnit di bayan aka dongan munasa bangso songon nasida nabi na poksuk ni halak jahuri ai dibun nasida do Tuhan Yesus ho diaka panugangi nang hamu dilede do akana hinasogo ni debata do nasida cara aloni saluhut jorma yogai do hami macamitai halak pagbego lau paluaho nasida asa totong do nasida paguguhon pagdosaon nasida lalu matong tu nasida sukot ni hari rimasi alianggo hami aliaka dongan higana tilahau do hami madau sian hamu sangopas madok bohinami do nadawi dada anggo gohanami alai lam haikaton hami do magdida bohimuna bagdongan sihol ni gohagodang di bahini nainggodo hami tu hamu au si Paulus sehari 2 hari tahe ale dia basibudisi do halakanami ai sudo takua pakiri moni gohanami do harolos ni gohanami jala tupal pamujon ni di hami ya sohamu di depan itu hata Yesus Kristus cupa di harakonai olo hamu do hasanga pon di hami do haralas ni goha